Paalimut pulaarpunga, Pauline Johansen. Nuersaasartoqatiga. Nuersaarujoorluta maani Paaliikkunneerujoorpugut. Nuersaasaq tusarnaagassiap siulleq. Ilaa tusarnaartippara Paaliit podcasterneq ajorami. Taava tusarnaartilaarpara taanna immikkoortoq siullermik Angavilu immiussarput. Paali, illit qanga nuersaasalerpit? Immaqa meeraallungali. Taama eqqaamaniarpara meeraallunga aaqqatiliorniartarluta nuersaallunga. Taamanimi ineriikkatta taamatorujussuaq nioqqutaanngillat ilaa. Pisiniarfimmi kisianni nuersagassanik pisiassaqartarluni. Suu. Sumi maani meeraavit? Aqisserniami. Kia ilinniartippaatit? Uanga namminiunerusut immaqa isigisakka pillugit. Anaanama qanoq. Aataga aterisimagakku ataatama ataataa. Taava assassunniakasakkaangama aanama arsaartaramiga. Illit tamakku suliassarinngilatit, tassa aataga aterigakku. Taava sapangaaqqallu nuersaanerlu ingerlatilerakkit anaanama appiuttarpaanga. Illunna kia ilinniartimmatit tamakku ilikkarisi. Uffami soqutigisukassaallugit ilaa. Aallartinnikuunngikka. Aaqqatilioravit quppartuut immaqaluunniit? Nå, ima kullu taannalli. Ajoraluanngilaq. Suu. Nuersaasarnikooqaanga nalinginnaasumik. Soorlu. Naa, inneqqunna. Tassa aatsaannguaq isertut ernittanukarliuk. Qarliivi. 77-imi. Qarliit imaattortut. Suu. Qanormi ujatsiutitallit. Ujatsiutitallit. Kaasarfilerlugit. Taamanimi paakkaa ilaa takussaanga. Naa, assililaarlugit. Inneqqunna. Ilisseruteqarlutit? Piumasaannanni. Eqqarsaatima afskriftiinagu. Sukkut taava aallartippigit? Uanngaanniit aallartikkakkit ammut. Qitianinngaanniit ammut? Suu. Taava ugguuna qanoq? Ilaannarliarlugit. Ilaannariarlugit, niutaa immikkuulersillugit. Soorlu Tujulissuarmi talilioraangama. Suu. Taava qitiat nalaatigut tigooqqaarluni. Sumeriarluni. Qummut ingerlatit. Qummut ingerlallugu. Kaasarfiit aamma sanariarlugit mersuullugu. Ujatsiutai. Kaali kisimik atornikuuai. Ha? Kaali kisimik atornikuuai ukua. Naa, Hans Christian. Hans Christian. Suu. Kisimik atornikuuai. Tassa paarsarerusaarlugit. Makkulu ernguttat. Taakkua immikkut sanaatiinnartarpat. Suu. Taamammi Nuka Piitakkut meeraagallarami. Ortup anaanaa Qaqqarmiuniikkallarmat Ningaat. Nuka Piita oqartoq. Aanaagooq Qaqqarmiut alersiliortartoq, aanaa Qiviarfimmiu Tujuulussualiortartoq. Tassalimi Tujuulussuit qassimmita naammassinikuuvoq. Rosannguakkut ernera angajulleq apersortilermat 13-inik kisitsisipalaarniunneqartarmassuk. Maj 13-iani inuueqarami. Tujuulussualiornikuuvunga Tassa akissarsiaritillugit paggatsillugit. Tujuulussuit 13-it. Assa. Qanoq nuannertarnermimmi nammineq sanaani tunisilluni. Ila. Meeraallutillu nuersaaleravit taamani nuersaalerpit? Tassa Kunuuti ajunngikkallarami fjernsyni nuuttaqattaaleraangat. Qaa nuuttaqattaarnaguli. Appiuttaramik. Nuersaavutit. Ila allalersuinani imaattoq ingerlaannarluni. Fjernsyneqataajumaguma. Uigaluapik Kunuuti takorloorlugu nuersaaguit nuersakkat isigissagit ila. Isiginagu taava nuersaasarputit. Qiviallaajutigalugu. Tujuulussualiortarputit soorlu nuilaasa nalai qalipaatit assigiinngitsut iluseqarlutillu. Qanoq ilusissaaq aalajangertarpiuk? Soorlu aviisinut pisiortortarpunga uffa atuarsinnaanagit. Taava overskriftertaa piinnaavillugu. Uffalu tassami. Aallartinneri malugigukkit qassiuneri. Taava ila. Soorlu imaattut. Diagrammi taama malillugit. Taava uku kisianni nerutunermik una kingulleq nerukinnerusumik aallartippara. Soorlu uku allai tikikkukkit qassiuneri naatsorsoriarlugit qassiunersut taava nerukinninngortippara. Qanoq takulaaq, qanoq iliortarpit? Soorlu una? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Taava. 120-ussaa ilaa 12. Taava. 240. 12. 24 ilanngarpara. Naa. Soorlu 216-inngorpoq. Ukuna minuserlugit soorlu marloriarlugu. 24-mi minuserlugu. Nå, taava ilisserutaani 240-usussaagaluit. Taava illit marloriaataani uuma ilisserutit ikilisarpat. Taava aallartillugu 216-inik. Suu. Mikineruniassammat. Aqagu ikinneruniassammat. Suu, aminneruniassammat ila. Taamaammat kuulipinnalersortarpunga alla. Tassami ilusissaq qanoq angitiginissaa naatsorsuutigigaangakku. Kisianni ilisserutit taava soorlu una. Aana allaqqavoq soorlu aallartikkaanni. Slå 242 masker op. Taava ukua ærme, bærestykke, makkua atuartarpigit taava? Assitaa isigeriarlugu, aallartinnerani qassiussanersut, aminnerutinniarukku ikilisaariarlutit, taava diagrammertaa malinnarlugu. Iluatsittarpatimmi. Tassami uku ila ilanngartorneri nalunaaqutaqartarami. Tujuulussualiannik ernera peqarpoq. Pisinikuuvunga illit tujuulussualiannik ernera peqarpoq. Iluariilippoq. Taamani eqqaamangaarakku assut nuannaartorisarlugu. Kalaallisuugaqqani aamma nuersaasaravit. Suu. Peqarpunga suli. Qanoq isumassarsiarigakku taanna? Sanaatikkusuttoruna Oqarami ila takunikuusimalluni taamaattunik. Taava eqqarsaatigigakku uanga qanoq iliussanerlugit. Taava ingerlannikuuakka. Aamma uannut kalaallisuuliornikuuvunga nuersakkat. Atortarpigit? Mitaaraagama. Naa, ataasiirakasi kalaallisuuliunnikuusara inequginikuuara nuersakkani tassa. Naa, kalaallisuarput nuersakkani kummilerluni. Naa, inequnaq. Kummilikutsoorluni. Kalaallisuuliakka tigoriaannaagunaraluarput taakku uannut. Qaa, aarikkit. Unami. Ajunngilaq tassa atuinnaq. Akornutigiinnagu. Imaattuinnassaaq. Sumumma ilinikuullunga. Naa, taakkorsuit. Naa. Ukuukkut allat. Kusaana. Naa. Ukua nammineq ilusilersorpatit kisianni ilaanni. Alersitut. Nuanni. Mitaarlutit taamaallaat atortarpigit? Soorlu eqqarsarlugu. Soorlu imminut kalaallisuuliukkami nuersarlugit. Nukarigaluarma atia attumi apersortittussaasoq. Mitaarutissanik sananiarpunga. Taakkua tassa sananikuuakka. Qaa, nuigavit inuit qanoq ippa? Illaatigivallaarma. Ukuukkut. Oqornermi takkuu. Oo, ateqquut. Ulli. Kusanaq. Pisariunermi soorlu uku qavortuinermi allalersoriarlugit. Taava killaagummik. Ikkussuullugit uku aappalaartut. Qalipaatit assigiinngitsut. Nuersarnerani aamma imaattorsinnaagaluarput. Opskriftertaani taamaakkami. Qanoq isillugu paasigakku oqarlutillu atuarsinnaanagit? Paasisarsimavatimmi. Taava illit imaattuunerusunik nuersaasarpit manissunik? Manissuunerusunik nuersaasarpit? Uumma kusanaq. Upernuakkut atortassavat. Oqortupilupilussuaq. Naa, ukua nuann. Ajagigaluarma kamiit soorlu qalipaatillit imaattut. Assia taanna qiviallaavataarlugu kamittai ingerlannikuuakka. Torrallaavillugulu una nuersagassi ila qalipaat ingerlanermini nammineq. Allanngor. Allanngor. Torrallaavillugu. Qanga ukua pisaarivigit? Immaqa ukiut tallimaqaanni. Nuannerpallaaq. Atilaariak. Nagu. Aterusuppigit? Illalereerpunga. Qanoq sammivilernikuugakku? Tunuani katinnera uuma. Nå, aap. Tunuaniissaaq. Isumassarsiutaarsimavoq. Qanormi meeqqat kisimik. Taava aamma iluarunnat. Ila kalaallisuugut atigaangatsigit qeratasarnermik. Assut. Nå. Seeqqani taatigami. Naanu. Taliuku naanaarsimagami. Kisiannimi tajarutilerluni ajunngikkaluarpoq. Nuan. Oqornermullumi. Tassa uku amitsumik sanariarlugit mersorlugit. Aa, seeqquisanalaarlugit. Suu. Nå, uku qaqortortaat. Suu. Mersuutiinnarlugit. Qulaaninngaanniit, qitiata nalaaninngaanniit ammut. Uani katippakka. Una aallaqqaatigeriarlugu uani ammut. Taava seeqqiniimmikkut sanariarlugu. Aa. Taava uku mersorlugit. Aa. Torrapajuit. Taava qanoq akulikitsigisumik atortarpigit? Immaqa pingasoriarlugit atornikuuvunga. Nuannerpallaaq. Eqqarsaatigalugu aamma meeraallutilli nuersaasalersimaguit. Qassit 100 kilometerimita nuersagassiat nuersarnikuuviuk ilaa. Immaqa Kalaallit Nunaat tamaat kaajallallugu. Marloriarlugu. Soorlu aamma quusannguaq kuukatilermata. Wow. Aamma nammineq ilusilersuinnarlugu. Naa, opskriftimik imaattorlugu. Malittaralu. Taava imisiorasalerlugu imaattoriarlugu skålimut panertillugu. Aa. Taava qerattarpoq tassa. Ilinnut sanaat. Naa, quusannguup katikkami katikkami assiu. Uaniikkunarpoq. Aajuku. Taava aamma una kjolertaa nuersarlugu, ilupaqutilerlugu. Taava una tassa atorpara. Mersorlugu. Ukua aamma suliatit. Suu. Kiluaraara. Kunuutitujulussuaq erligingaarakku aajunga uanga kingornuppara. Aa. Steffi Mikaali tamaasa sanaannikuugakkit. Angutarpassuatit aamma. Sofia Sassi. Aajuku. Alliartornerini tamaasa tujuulussuaqartillugit. Nuka Piitamut piukukkaluarakku unammigunik pisaassaneq. Aa, tujuulussuaq kaamerlavallaaq. Soorlumi ukua. Soorlu una sinilik. Aa. Uagut katikkatta 70-imi, taava meeqqagut uummateeqqat iluaniipput. Aa. Taava uanga angajoqqaakka inunngorfiga, katiffia angajoqqaama. Kunuutip anaanakkui katiffiat, taava Kunuuti inuuffia. Taava meeqqagut kiilui angissusai ullut suna inuuffii, taava ernguttagut, ernutaqqiutigut. Assa. Kisianni kingullertigut ila mersugassat allanngorami uku imaattukasii. Aa. Taava ilaminni portuninngortoorami. Aa. Taava uku aanaqqii, aataqqii. Aa. Taava meeqqat pikku. Assitaalu meeraallutik assingi. Karl Kaapa nukaakakkut assitaa kisimi amigaataapput. Taava ernguttasimut, ernutaqqiutigalugu maaniikkaangamik oqaaseqarfigisarpaat. Qupanuk ilikkaavinnikuuara. Naamik qupanuk mikilluni. Tikkuapallattarpoq. Aa. Taava uku kalaallisoortut. Aa. Kuuniilip pania apersortimmat. Taava uanga unnuarsiornikuullunga utoqqaat illuanni suli tassami sulillunga. Kalaallisuunnginnama uanga. Aap. Taava naalagiaratta isigilerakkit. Taava anigatta oqarpunga: Kalaallisoortuinnaat assilitigisiti. Taava qeqqimmata Nuilarmiusut tamaasa sanaarivakka. Aap. Taava oqarfigigaluarpaannga: Taavami uunga pillutit nunamiinnarlutit. Palluumiannguarnaa. Uivit qatanngutai Nuilarmiuliunnikuuatit tamaasa. Taakkualu qitornai ilai. Suu. Qanoq piffissaqartaravit? Qaatillutit suliarisarpigit? Imminut tupiginikuuvunga qassimi immaqa. Maniitsormiu Juliakkut, Kaannguakkut pania apersortittussat maaniikkallarmata. Anaanaa panialu februaarimi Nuilarmiuliunikuuakka februaarimi. Nuilarmiut marluk naammassivut. Aas. Tassami utoqqaat illuanni sulisarlunga arfineq-marlunneertarpoq. Taava unnuarsiortarluta, unnukkorsiortarluta. Taava ullaakkut suliartussagaangama arfineq-marlunut tallimat eqqaanni makittarpunga. Sipagaaqqat. Suliaqqaarniarlugit taakku. Massakkut tassa allat piunnaarnikuugakkit pisariitsut, mikisut. Aa. Ilinnut pisariitsut tujuulussuit. Taakkuami ingiinnarluni eqqarsarpilunnani suliassaaq. Qaamavara aamma taamaallunga pulaarnikuullunga imaattuliorniartutit. Uliguaarannguaq. Uteqattaartoq. Taava aamma nuersagassaatikka qimassimagakkit. Illit eqqaajuarlugu uangalu soqutiginngingaarakkit. Ajunngilaq igiinnakkit. Ukiut qassit maaneereersut tiguakka. Qujanartumik nasaliorama. Taanna qasertutaarneq atorlugu nasaliorama. Amigartoorama. Aa, usi tigunikuuakka Paaliiminngaanniit. Ujaasillunga, ujaasillunga nassaariga imaallaat amigartoornanga naammassivara. Uangaana massakkut utaqqerujoorikkakka sapangaaqqat tikinnissaat. Ataataga taavannguarlu katilerami. Taavannguup katinnissaanut uligualiunniarlugu sapangaqartalimmik. Nuersagassaasartai tigoreeraluarpakka sapangaaqqat utaqqiinnarpakka. Taava angisuumik aallartitserusunnginnama soorlu sapaatip akunnera tulliani tikissappata uninngatitsisoorluni nuersakkanik. Uninngaannalersoortarami ilaannikkut sivisoorujussuarmik. Taava eqqarsaatigeqqajaannartoortarlutik. Uanga malugisarnikuuara tassa qulissat allapalaakka putoortullu sanasarnikuuakka. Ila ingerlateriarlugit unitsillugit. Taava aallarteqqillugit. Taava kilui allarujussuanngortarlutik. Illugiikkunnaarpasilerlutik. Taamaakkami. Taannama qangama iserpunga atornikuerniarfimmut tappikani sulisutit. Sisamanngormaat. Taanna uligua atugara. 2019-imi Ernikkalu Islandimiikkatta aasarsiorluta. Taava angalagaangama uanga soorlu pisaartornanga allanik nuersagassanik immikkuullarissani ujaasisarama. Taava ukua nassaarigakkit nuersagassat Islandermiup nuersagassiaq Islandiminngaanniit qissisaq. Taava Taanna sungaartortaa imaat. Uaniitsoq qalipaat atorlugu misutaa. Taava taanna tungujortortaa. Taakkua naasut portusuut sikkerneerarpassuallit. Lupinit. Taamaattut atorlugu aappaa. Nammineq misutai. Ingerlallugu, ingerlallugu. Immaqa Nuummukalerlunga. Nalunarnermi ilisserutaa. Ukioqassit eqqarsaatigaarlugu suliussaanga. Nuersaariaaseq taanna ilikkarusuppara. Taava ukioqassit imaattuanassaarereerlugu ilisserutissartaa pisiarereerlugu. Nalunarunartillugu uninngatiinnaqattaarakku. Taava Nuummukalerlunga nuersagassiat taakkua kisiisa nassarakkit. Nuersaassaguma taannaasariaqarluni. Ingerlappara aamma nunguutsisoorama anginermik. Taanna arnaq misutsinikoq. Nassaareriarlugu uteriiserfigalugu. Misussissutilaannga. Taava kiisami tigugakkit utaqqinikuullugit sivisuumik. Aallarteqqikkakku aamma naluleqqissimallugu. Aallaqqaataani aamma ilinniaqqiusallugu. Naammassisukassaavormi. Nuersagassat qanoq ittoq atornerusarpigit illit? Naleqqutsitakka sanarusuttannut. Qalipaatai. Qassimi ima ernutaqaaterput Nuummut atuartoq. Saanaliarpunga. Taava pasian hoteli ulikkaarmat Nuuk hotelimut nuukkatta. Pisiniarfiit akornannut. Naa. Naa nuersagassarsiниаватаа. Aallartussaallunga kuffertera matuniaannarmat. Uanga kuffertimut ingillunga ernutara sigitsitsi. Savalimmiuniillunga Tórshavnimi. Taamani angalagama festivalimut peqataajartorlunga. Taava pisassaqaqattaagiinnaavillunga. Angalaqatigiilluta takornariartinneqaqattaarluta suneqaqattaarluta. Assut qilanaaralugu nammineq piffissap aalajangersinnaanissaa nammineq. Aalajangersinnaallugu soqutigisarpiakka. Nuersagassaataarniarfimmukarama immaqa ima initut angitigivoq. Nuersagassarparparparpassuit opskrifterpassuit alutornartorpassuit maani nunatsinni takussaaneq ajortut. Savalimmiormiut nammineq qissisaat taavalu atassuteqarpasikkamik soorlu Tuluit Nunaannut, Tuluit Nunaanninngaanneersut nuersagassiat alutornartut. Taqqamaniippunga 3 tiimit. Nuersagassaataa immaqa tamaaviisa attorlugit. Naa aatsaat pisissaanga aalajangeruma suliussanerlunga. Naammattumillu pisillunga. Taassuma soorlu imaattusivunga. Uligualiassanut aasiit pisivunga. Nunguuttoornaveersaarlunga ilaa Islandimi pisiarinikuusakka naammannginnami. Taamani aalajangernikuunanga suliussanerlunga pisiinnapajunnikuullunga. Taamanerniilli tassa imaasinikuuvunga. Pisissaguma naammattumik peqassaanga. Nuersagassanik pisissaguma aalajangeriissavara suliarissanerlugit. Nalugukku suliarissanerlugit taava pisiarissanngilakka. Aamma amerlisoortarnermi ilaa. Uanga una pajuk pisiariinnapajullugu. Suliaqarniaraanni naammanngitsumik peqarluni. Taanna qinngarnalaarami. Imaattumiittartutit una ilaa. Innerulaniittartutit utoqqaarnittagaanni. Takanunga pajuttarput ilaa aamma nuersagassanik. Ippassaanikkunni pajutsipput. Puussiarsuit marluk. Aamma nuersaasaarsimavoq. Qanunnuan. Taava nuersaarujoortarpisi takanani? Massakkorpianngitsoq. Ilaannai tassami. Uanga assakka qasuersaartinnerullugit takanungartarama. Maani nuersaat tassami. Nassarsinnaasaraluarpakka. Uangaana aamma siornaak. Piniartuminngaanniit umimmaa amiani pisigama. Tiguartiffigissanagillu imminut pinngitsaalillunga. Saliigama qiviunik. Aap, amitaaninngaanniit takisoortaajariarlugit qiviuinnanngortippakka panertillugillu. Taava tassanngaanniit ingerlaqqinnera, takisoortaajaaqqinneq, saleeqqinneq. Tassanngaanniillu qissineq. Tiguartiffigissanagullu aallartikkalu aap pikkunaaqqaarami taava nuersaallunga aallartissaanga. Qiviutini ulikkaaraluarpunga. Imminut alutorsarterujoortunga ilisseruteqarnanga. Sanasaqattaarujoortunga. Taava immaqa maanga killippat ikilisaannassaaq. Iluarpasinnerma aamma taamaattoq. Taavannguumuna erngutaa apersortissamaartoq. Nuersagaqanngilanga, nuersagassanik tuniinnassavara erruutilioqattaassaanga paggatsitassaanik. Nuannersiseqqasoorit. Nammineq nuersagassaatinni. Imaallaat uninngaannartut ingerlarujoorput. Tunissutisiakka uanga nuannarisarakkit uannut sanassallugit. Qassiliigama pinerput umimmaa nuersagassamik tunisikkama. Taava una sananikuuara. Oqortupillu. Taava nuersaatissannik nalugama utoqqaat illuanimi sulillunga. Suna atussallugu nalulerakku. Taava taamaalluni WC-mi qaqorsaataasivisi aserorsimavoq. Una naatermiillu. Una atoqqittussaavaa. Tassa siggitsimagami atoqqissinnaanngilaq. Taava taakani suleqatigisatsinnut angummut. Ukua manissisarteriarlugit taanna atorlugu sanavara. Oo, alutoq. Nissikalluttarlugu ilaa. Suu. Assorsuaq alutornaq. Nammineq nassaarsiaralugu. Torrak. Asseqanngivissoq. Taamaasilluni uanga ernera angajulleq. Umiartortuugami. Taava ilaaffigisaa Aasianninngaanniit Kullorsuup tungaanut ingerlasarami. Aasianni paarlaattarami inuttai. Angerlaleraangami Kangerlussuakkoortarami. Tikileriallarpoq niviarsiaminngaanniit pitsissimallunga qiviunik. Qujanaq tuppallerteriilillunga. Uffa nammineq qissisassanik ulikkaarlunga. Kingullermik angalagama uligualiorpunga sapangaartalersorlugu. Naanerani. Nuersaatit illit atorpigit? Qisuit. Uanga qisuit manngernerat atornikuullugit ukununnga nuukkama. Plastik. Kitsertunut tulluarsakkat. Taamaasillunga aana Nuersaasartoqatiga assamigut kitsertoq. Pulaarlugu. Nuersakkanik nassataqarnanga pulaarakku. Neriartoqqugaminga. Nerereerluta assassulermat. Naa usernaqaat. Aajuku nuersaasut tiguseriarlutik. Aajuku nuersaatit misilikkakkit. Iluaat. Oqitsuaraara. Siuna qasunganaangajaavippara nuersernera. Ajunngilaq. Una naammalerpoq ilaa erruummut. Ilaana. Silattuaqileriallarama aana arraa. Erruutilioruma. Ermiutilioruma. Uffa nammineq pikkapput toortut. Tunniuti pissasi. Taamaasiortoortarlugit. Ukua nammineq pissagut. Qanorlimi aasiit. Isertoqalaarluni nuanneq.